Nı yaqqanı kibi, Ramazan ayı günahlarımıznı yaqa bilir. Amma onıñ içün ne yapmalımız? Bu aynı nasıl keçirmelimiz? Ramazan bereketi programmalarında bu suallerge biz cevap qıdırmağa tırışacamız. Bu aqşamlarımıznı fayda ile keçirmege Rabbimiz bizge nasip eylesin. Studiyada siz içün men, Seytumer Seytumerov çalışam. Ve yayınımıznı, sayğılı teleseyirciler, başlaycamız Ramazan nefesi rubrikası ile. Bu rubrikanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugünki video levhamızda Quran Ramazan ayınen nasıl bağlı olğanını bizge añlatacaq. Keliñiz, beraber baqayıq. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Bu mübarek ayda çoq vatandaşlar, dindaşlar soraylar ki, Ya, ocam, bu ayda tamam da orazalarımnı, orazalarını tutamız, tamam da namazlarnı qılamız, amma daa ne yapmağa kerektir? Ne tavsiye ete bilirsiñiz? Allahu subhane teala Yüce Kitabında ayta ki, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ân huden linnâsi ve bayyinâtin minel huda vel furqan. Baqare suresinde. Ramazan ayında Quran-ı Kerim yiberildi, idayet olaraq bütün insanlarğa. Yani Allah subhane teala mahsus öz kitabını, soñ kitabını bu ayda yiberdi. Ve atta, ondan da ziyade, baqıñız, bunı çoq musulmanlar atta bile bilmeyler. Hasan olğan rivayette, sahih olmasa da, amma hasan, yani küçlü bir rivayet, küçlü, küçlü bir hadiste aytıla ki, İbrahim aleyhisselam leyhaları Ramazanıñ birinci gecesi keçken soñ yiberildi. Tevrat Ramaznıñ altı künü keçken soñ yiberildi. İncil Ramazannıñ 13 künü keçken soñ yiberildi. Zebur Ramazannıñ 18 künü keçken soñ yiberildi. Ve Quran-ı Kerim Ramazannıñ 24 künü keçken soñ yiberildi. Bu Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem lafıdır, sözüdir, bu hadistir. Yani bu hadiste de qayd etile ki, Ramazan ayı vahiy ayıdır. Ve bilemiz ki, Ubeydullah tarafından, an Abdillah ibn Abbas tarafından, radıyallahu anhuma, olardan ikisinden de Allah razı olsun, böyle rivayet kele. Olar aytalar ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında pek cümertli edi. Yani Resulullah öz-özünde de cümertli edi de başqa aylarda, amma Ramazan ayında daa çoq cümertli edi. Ve er gece Cibril aleyhisselam onıñ yanına kele edi ve olar müteala yapa ediler. Yani Quran-ı Kerimniñ tekiştirmesini yapa ediler. Ve aynı rivayette aytıla ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda atta bile serbest, azat olğan rüzgardan, yelden daa cömertli edi. Yani pek cömertli edi. Bu ketirilgen ayetten ve bu ketirilgen rivayetten ve hadislerden biz ne añlaymız? Biz añlaymız ki, Ramazan ayında oraza tutmaq, elbette ki, teravih namazlarını qılmaq, elbette ki, amma daa ne yapmaq kerek? Quran-ı Kerimni oqumaq kerek. Eger imkânıñız olsa, hatım etmek kerek. Ve çoqça da cümertlik köstermege, sadaqa çıqartmağa, yardım etmege, hayırsever işlerni yapmağa bunı tavsiye eterim. Allahu subhane taalâ bizni ehli taqvadan eylesin. Allahu subhane taalâ bizni ehli cennetten eylesin. Allah subhane teala yar ve yardımcımız olsun. Ve sallillâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamıznı tevsiyelerini diñledik ve, elbette ki, eñ esası Ramazan ayında, baqıñız, Rabbimiz bütün peyğamberlerge muqaddes kitapların bergen, em Tavrat, em İncil, em Zubur, em de Quran-ı Kerim bu mubarek Ramazan ayında indirilgenler. Ve bu kitaplar aqiqaten Biz içün, insanlar içün ne köstergen kitaplardır? Rabbimiz aytqanı kibi, Ramazan ayı insanlarğa yol kösterici, doğrunıñ ve doğrunı egriden ayıruvnıñ açıq delilleri olaraq Quran endirilgen ayıdır. Baqıñız, demek, Quran-ı Kerim açıq, doğru yolnı köstergen bizge bir kitaptır ve doğrunı yalandan ayırğan bir kitaptır. Onıñ içün bu ayda qartbaba-qartdedelerimiz ne içün bu aynı on bir aynıñ sultanı dep adlandırğanlar? Çünki bu ay içinde Quran indirilgen, indirilmege başlağan bu ay ve Bu aynıñ şerifi bunen bağlıdır. Onıñ içün musulmanlarnıñ hayatında Ramazan ayı kelgende sım-sıq Qur'anen bağlı olmalıdır. Bu künleri, geceleri eñ güzel işlerinden birisi Quran oqumaqtır. Onıñ içün birinciden özümi ve bütün halqımıznı, ümmetimizni davet etem, bu ayları, Bu geceleri, bu künleri Qurandan iç ayırılmayıq, oquyıq, olarnıñ, Quran-ı Kerimniñ ayetleriniñ manalarını añlamağa talap eteyik, eger de arap tilini bilmesek, Allağa şükürler olsun, çoq tercima etken kitaplar bar, rus tilinde, qırımtatar tilinde, ukrain tilinde bile bar. Onıñ içün fırsat bar, manaların bile añlamaq biz içün. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve keçmek ister edim Ramazan aqqında hayırlavlarnen, hayırlavlarğa, ve bizni Ramazan ayınen Dragobıç şeerinden hayırlay doquz yaşında bizim vetandaşımız Kamil. Keliñiz, onı hayırlavnı diñleyik. Selâm aleyküm, meni sayğılı din qardaşlarım! Epimizge Ramazan ayı mubarek olsun! Muqaddes Ramazan ayı musulmanlar içün Allahnıñ rahmetidir. Çünki bu ay bütün savablar ondan yedi yüzgece öse, günahlar tövbe ola, şaytanlar zıncırda otura. Cümlemizge bu mubarek aynı eñ güzel şekilde keçirmege Allah nasip etsin! Keliñiz, bu ay epimiz musulmanlar içün dua eteyik, Ya Rabbi, ümmetimizge yardım ve ğalebe ber! Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm. İzâ câe nasrullâhi vel-feth ve ra'eyten-nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh, innehu kâne tevvâbâ. Amin. Sağ olsun qardaşımız, bizim böyle güzel şekilde Ramazan ayınen hayırladı. Allah Taalâ aqiqaten bu mubarek ayda bizim ümmetimizge çoq yüksek böyle ğalebeler bergen eken. Birinci Peyğamberimiz icret etkenden soñ musulmanlar ve dinsizler arasında birinci sevaş Ramazan ayında olıp keçti, bunı bilemiz, Bedr sevaşı. Çoq böyle bütün ümmetimizge telüke ketirgen monğollar musulmanlardan birinci kere şamar aşadılar Ramazan ayında ve Ayn-Calüt sevaşından soñ olar başladılar qaçmağa ve musulman ümmeti başladı zapt etilgen topraqların öz-özlerine qaytarmağa. Andalusiya Ramazan ayında açılğan edi, bu zemaneviy İspaniya topraqları. Asıl da Ramazan ayında Allah Taalâ musulmanlarğa çoq ğalebeler bağışlağan. Elbette ki, biz de ümüt etemiz, bu mubarek Ramazan ayında Allah Taalâ bizge de ğalebeler bersin ve bilemiz, şimdi topraq, bizim Vetanımız, topraqlarımız ağır. Vaziyette rus işğalcileri böyle Qırımğa kelip çoq zarar ketirdi bizim halqımızğa, em şimdi de, em de asırlar devamında. Allah Taalâ, dua eteyik Allah Taalâmızğa, Rabbimizge, olarğa ğalebe qazanmağa ve duşmanlarımıznı bu mubarek ayında yoq etmege Allah Taalâ yardımcı ve nasip eylesin. Ve yayınımıznı devam etemiz ve bu ay devamında Qırımnıñ çeşit yerlerinen bağlanacamız, Ukrainanıñ çeşit yerlerinen bağlanacamız, imkâniyetimiz olsa dünya çeşit memleketlerinden de bağlanacamız. Amma şimdi biznen canlı bağda Qurultaynıñ saylav komissiya reisi Zair ağa Smedlâ. Selâm aleyküm, Zair ağa. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar olsun, Ramazan ayları da sizge hayırlı ve mubarek olsun, Zair ağa. Cümle musulmanlarğa Ramazan mubarek olsun, Alla qısmetler etsin, hayırlı, quvançlı haberlerni eşitmege, körmege cümle musulman ümmetine. Zair ağa, bu mubarek Ramazan ayını nasıl qarşıladıñız ve endi bugün beşinci kün, bu beş künni nasıl keçirdiñiz? Bilesiñiz, endi Allağa şükürler, 94 seneden Ramazan ayında orazanı tutam. Maşallah, Allah razı olsun. Onı bekleysiñ böyle kelecek aynı. Ne içün degende, adamların da deñişikleri bar, farqı bar. Adamlar biraz kimer soyu oraza tutmasa da, aman anavı başqa hatalarnı yapmasın dep, keskin sözlerden kete, yalandan başqa bir Yımşaqça olalar. Biraz cemaatnıñ arasında da deñişikler bar, yahşı deñişikler ve eñ meraqlısı şu, kün-künden, ay-aydan, yıl-yılından Ramazan tutqan adamlar çoqça ola. Yazıqlar olsun, bu senelerde çoq adam toplanıp, böyle iftarlarnı yapmağa çaremiz yoq. Amma nasıl olsa da, Soy-aqrabalar toplanıp, yaqınlar öyle iftarlarnı yapamız. Ne önde men, ne evimde de dua keçirdik, iftar yaptıq, işte, öz aramızda. Allah qabul etsin. Ebet, istek bar edi çoqça adam davet etmege, amma soñ problem çıqacaq. O sebebinden mecburmız tek qısqa, çoq olmağan demek sayısınen böyle künlerni keçirmege. Dua oquldı, beraberlikte namaz qılındı. Allağa şükürler işte, yaqınlar sağ-amanlar. Bu virus, mirus degen şey Eger bu polislerge timese, bu sanki yolbaşçılığı yapqan mında kimselerge zarar olmasa, ya bizge neden zarar? Asıl da virus olğanı duyulamı anda? Anda-mında tanış-bilişler arasında bu koronavirusnen hasta olğan insanlarnı bilesizmi, yoqmı siz? Bilesiñizmi, çeşit laflar ola, yazıqlar olsun, bu yaqın zamanda dostlarım, yaqınları vefat ettiler, qonşularım rahmetli oldılar. Ebet, cenazeler ola, kimer adamlar qorqa kelmeye ve bu yerde deyler, maskalarnı taqsañız, qolçaq taqsañız, toplanmaq mümkün, distantsiyanı yapmağa. Bu ölgen adamlarnı, olarnıñ siyasetine, olarnıñ sayısına baqsañ, olar onı koronavirusten demek mümkün, başqa şeylerden de yalan uydurma uydurarlar. Amma bu, menimce, aynı bizim musulman Ümmetinde beş kere abdest alğan, temizlik baqqan er vaqıt, qadınlar sözden betin qapatqan. Maska qaydan kelgen şu? Maskasız, demek, bizim ümmet musulmanlarğa, men belesem, Telüke çoq yoqtır. zarar olmaz. Zararı. Zair ağa, asıl da Ramazandan evel, Ramazan ayın da başlağandan belli böyle haberler Qırımdan kele, faallerimizge böyle tenbiyelev vesiqaları berildi, siz de olarnıñ arasındasız. Bu vesiqa berildi, asıl da endi o vesiqanıñ manası nede, siz ne yapmağa imkâniyetiñiz şimdi sizde yoq ve diger kimlerge bu vesiqalarnı berdiler, nasıl yasaq olar içün şimdi bar? Bu vesiqağa baqqan zamanda çeşit qanunlarnıñ maddeleri ketirile ve bir meraqlısı, Bet yüzümizni qapatma mümkün degil. Olarnıñ arasında maskanı da qullanma yasaq. Bir taraftan maskasız çıqsañ seni yaqalacaqlar, ekinci taraftan maskalı olsañ Analar, bir olarnıñ atalar sözleri bar da, umom Rossiyu ne ponять, ğaliba buğa oşağan bir şey. Ebet, ebet. Zair ağa, Ramazan ayı bu er musulman içün böyle bir ümüt ayıdır. Bu mübarek Ramazan ayında ümütleriñiz nenen bağlıdır? Bilesiñizmi, asıl da bu ay başlanğan zamanında çoq böyle bir endi bizim bizim milletimizni yoq etmege tırışqan devletine, bizim Vetanımıznı yoq etmege tırışqan devletine bayağı basqılar duyula. Öyle niyettem, belkim, Ramazan ayınıñ soñunda, asıl da siyasetleri de deñişir, mecbur, mecbur olar kimer şeylerni, siyasetini, areketini deñiştirmege. Ve bizim baqan teleseyircilerimizge, vetandaşlarımızğa bu mübarek Ramazan ayınıñ aqşamısı ne tiler ediñiz, Zair ağa? Birinciden, sağlıq. Bütün bu çoq müim şey. Ekinciden, mabetlik, bir-birimizge ürmet etip, sayıp sevmek, can ağırtısı olmasın. Ve nasıl olsa da, siz başında aytqan kibi, çoq şeylerni Qurannıñ içinde cevapları bar. Bu ayında men de Kuliyev tercime, Quran tercimesi bar, onı qullanam. Kraşkovskiy de bar, bu kitabı da bar, bu kitabı da. Onı da Arada-sırada baqam, Kuliyevni audio, sesnen diñleyim, Kraşkovskiyni oquyım, audio yoq. Ve çoq şeylerge cevaplar bar. Ve birinci cevap, inanğan adam ğalebeni qazanacaq. Ve bir dane inanğan, on dane inanmağan yenecek. On danesi yüzün, yüz danesi biñ. İnşallah. Qorqmaq kerekmey. Allağa inanmaq kerek. Günah yapmaq qorqmaq kerek. İnşallah. Çoq sağ oluñ, Zair ağa, biznen bağlanğanıñız içün. Daa bir kere hayırlı aqşamlar tileyim. Allah tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni mıtlaqa qabul ve maqbul eylesin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Qurultaynıñ saylav komissiya reisi Zair ağa Smedlâ bağlandı. Qurman qasabasından biz ise yayınımıznı devam etemiz ve hatırlatmaq ister edim, bizni tek televizionda degil de, Feysbukte de bizni şimdi canlı baqalar, seyir eteler. Keliñiz, kirip baqayıq, neler anda vetandaşlarımız yazalar bizge. Hayırlı aqşamlar, bereketli iftarlar dileyim, Naim Dogrul yazdı. Sağ oluñız, Naim ağa, sizge de hayırlı aqşamlar olsun. İftarlarıñız bereketli, aqşamlarıñız hayırlı olsun. Selâmlar, Şükrü Konar yazdı. Sağ oluñız, sizge de iftarlar bereketli olsun ve Allah tutqan orazalarıñıznı qabul etsin. Allah bütün İslâm alemniñ Ramazanı mubarek olsun, dep Ramadan Vadidara yaza. Sağ oluñız. İstanbuldan selâmlar, Mustafa Salih Solaqğır yaza. Hayırlı aqşamlar, hayırlı Ramazanlar. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa, sizge de hayırlı Ramazanlar tileyim. Aliye Emirova, Selâm aleyküm, eyi aqşamlar tileyim, Ramazan ayı hayırlı olsun. Sağ oluñız, Alime tata. Elvira Mecitova, Selâm aleyküm yaza, selâmğa da cevabın beremiz, aleyküm selâm. Ve yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Ve Ramazan ayı mıtlaqqa dua ayıdır ve eñ güzel dualar Quranda ketirilgen ve Quran içinde olğan dualar aqqında rubrikamız bar. Rubrikamız Quran, Quran içinde olğan dualar ve bugün nevbetimizde Server Temirkalâyev Fatiha suresinde olğan manalarnı bizge tanıttıracaq. Keliñiz, beraber baqayıq, diñleyik. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı din qardaşlarım! Allah'ın rahmeti, merhameti, selâmeti cümlelerimizin üzerlerimizde olsun. Allah subhanehu ve tealâ bizlerge bu mübarek Ramazan ayına sağlıq-selâmetlik ile yetişmeye nasip etti, Rabbimizge soñsuz şükürler olsun. Sayğılı din qardaşlarım, mubarek Ramazan ayı ibadet ayıdır ve ibadetlerin birisi olğan bo duadır, Rabbimizge tileklemedir. Ve Alla subhanehu ve teala Allahqa duada bulunğanların sever ve bir kimse açıq göñülnen, temiz yüreknen Rabbimizge duada bulunsa, Alla subhanehu ve teala, ümüt etemiz, mutlaqa dualarımızğa cevap berer. Quran-ı Kerim birinci suresi olğan Fatiha suresi bek büyük manalı olduğı bir suredir. Birinciden, bu sure namazlarda oqulğan suredir. Bir kimse künde beş vaqıt namaz qıldığı zaman er rekâtında Fatiha suresini oqur. Nasıldır bu sure ve bu suren manası na qadar büyüktir? Çünki insan bu sureni er namazlarında oqup qaytarıp-qaytarıp oqur, em de bu suren manası ne olduğını qısaca açıqlamağa ister edim. Birinciden, Fatiha suresi Quran-ı Kerimi açqan suresidir. Manası olaraq Feteha açıcı demektir. Quranıñ açqan suresi ve sanki dersin bu ayetlerde, bu sureniñ ayetlerinde Alla subhanehu ve tealâ bütün Quran-ı Kerimniñ manasını açıqlar. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim olğan Allah'ın adı ile. Alla subhanehu ve tealâ kim olduğını bu ayetlerde güzel şekilde añlatır, Rahman ve Rahimdir. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin, alemlerin Rabbi olğan Rabbime, Allaha hamd olsun! Sayğılı din qardaşlarım, kimdir o Allah? O Allah, bütün varlığı yaratqan, bu dünyada, kainatta ne olsa, bütünini yarattığı ve insanlarğa can bergen, ömür bergen ve çevre-çetimizi eñ güzel şekilde yaratqan bu Alla subhanehu ve taalâdır. Allah Taalâ pek büyüktir. Na qadar alemler büyük olsa, bu büyük alemleri yaratqan eñ büyük Alla subhanehu ve taalâdır. Ve Allah'ın büyüklügi Onı yarattığı varlığından bilinir. Devamında Alla subhanehu ve taalâ Er-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahimdir Alla, Maliki yevmiddin, Ahiret künün, Qıyamet künün Maliki, Sahibi, Rabbi olğandır. Sayğılı din qardaşlarım, Fatiha suresin bu ayetleri Allah'ın yükselttiredir. Allaha hamd ketiredir ve Allah kim olduğını bizlerge bildiredir. Ve devamında Allah subhanehu ve teala buyura ki, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, Saña biz ibadet etemiz ve Senden, ancaq Senden imdat bekleriz. Sayğılı din qardaşlarım, bu ayet-i kerimede dua etemiz Rabbime, Allahqa tilekte bulunamız. Deymiz ki, ancaq Saña ibadet eter ve yalnız Senden imdat bekleriz. İhdina-s-sıratal mustaqim, Bizlerin doğru yoluña köre alıp var. Sayğılı din qardaşlarım, ürmetli cemaat, Allahqa tilekleymiz, bizim doğru yoluña köre alıp bar. Bu doğru yol nasıl bir yoldır? Nasıl yolğa köre kitmege biz isteymiz ve tilekleymiz Rabbimizge, bizi bu doğru yolğa köre alıp bar dep. Bu doğru yol, Allah'ın razılığına yetişkenler yoludır. Bunı devamında Allah subhanehu ve teala bizlerge bildire, Sıratallezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bizi doğru yolğa, nimetiñe yetişkenler yoluna iriştir, ğazapqa oğrağanların ve sapqanların yoluna degildir. Allah subhanehu ve tealâğa tilekleymiz ki, Allah tarafından ingen haq yol, Peyğamber aleyhissalâtu vessellâm ketirdigi yol, Qur'an-ı Kerim ve Rasul aleyhissalâtu vesselâmın sünneti bizler içün doğru yoldur. Bu doğru yolğa köre, Allah'ın razılığına yaqınlaştıracaq yolğa köre ömürimizni keçirmeye Allahqa dua etemiz, tilekleymiz, yardım isteyik bu doğru yolğa kitmege, Allah bizlerge yardım etsin dep dua etemiz, tilekleymiz. Ve bu episi, sayğılı din qardaşlarım, Fatiha suresiniñ manasıdır. Fatiha suresiniñ manası bundan da yüksektir. Bunı açıqlamaların baqtığı zaman pek büyük manalar açıladır. Ve eñ azından olaraq bilgenime köre sizler ile bilgilerim ile bölüştüm ve Alla subhanehu ve taalâdan tilekliymiz, Allah Taalâ bizlerin doğru yoldan urmasın, bizlerge soñğı nefeslerimizgence doğru yolğa köre ömür keçirmeye nasip eylesin. Alla subhanehu ve taalâ cümnelerimizge bu dünyada da, ahirette de hayır sahibi olmaya nasip eylesin dep dua etemiz ve tilekliymiz. Allah Taalâ dua qabul etken Rabbimizdir ve mutlaqa Ramazan ayında olduğı duaların Alla subhanehu ve teala qaldırmaz, ümüt etemiz, Allah Teala mutlaqa bizim dualarımızın qabul eter ve bizlerge bu dünyada doğru yolğa köre ömür keçirmeye nasip eter ve Allah'ın razılığına yetişmeye qısmet eter. Fatiha suresi aqqında Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle sözler buyurdı, Allah Teala ayta, Men Fatiha suresini Özüm ve Özüm qulum arasında böldüm ve menim qulum Elhamdülillahi Rabbil alemin dedigi zaman Allah Teala Menim qulum maña hamd ketirdi, buyura. Ve menim qulum Er-Rahmanir-Rahim dedigi zaman, Alla subhanehu ve teala, Menim qulum maña teşekkürler ketirdi, dey. Ve Rabbimizin qulu Maliki yevmiddin dedigi zaman, Alla subhanehu ve teala buyura ki, Menim qulum şükürler ketirdi maña. Ve Rabbiñ qulu İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedigi zaman, Allah Teala buyura ki, Bu, Men ve Menim qulum arasında. Ve menim qulum ne istese onı oña bererim, dey. Ve Allah'ın qulu, İhdinas-sıratal-mustaqim, sıratal-lezine en'amte aleyhim, gayril-mağdubi aleyhim veled-dallin, dedigi zaman, Allah subhanehu ve teala buyura ki, Menim qulum ne istese, ne tileklese, onı oña bererim, dey. Bu hadisi şerif Müslim ketire. Ürmetli din qardaşlarım, bizler namazlarımızda Fatiha suresini oqudığı zaman bileyik ki, Alla subhanehu ve teala bizlerge cevap beredi. Allah Teala ibadetlerimizin qabul eylesin ve bizlerden razı olsun. İşte, sayğılı teleseyirciler, böyle taacipli ikâye eşittik. Server Temirkalâyevnen, mollanen, Seyitler qasabasınıñ mollasınen Fatiha suresi nasıl manaları taşığanı añlatmağa bizge tırıştı ve eñ esasen oquğan satırlar İhdinas-sıratal-mustaqim, Ey Allahım, bizni doğru yoldan alıp bar, Sözü de dua olaraq sayıla, çünki niçün dua biz aytamız bu ayet, çünki biz Allahtan iste soraymız, tilekliymiz, bizni doğru yoldan alıp bar. Onıñ içün er kün beş kere namaz qılğanda bu dua ile Allahqa muracaat etemiz, Allah Taalâ mıtlaqa bizim halqımıznı, epimizni doğru yoldan, şeytan yoluna şaşırmasın. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve Ramazan ayı Eski Qırımda nasıl keçkenini Abdullah Yakubovnen muzakere etecemiz, bu iş adamı, Eski Qırım sakini. Selâm aleyküm, Abdullah bey, eşitesizmi bizni? Ve aleyküm assalam, aleyküm assalam, sayğılı cemaat, Seytumer bey. Birinciden, Abdullah bey, Ramazan ayı hayırlı ve mubarek olsun. Ve ekinciden, bu Ramazan ayı böyle karantin şaraitlerinde nasıl başladıñız da, nasıl keçiresiz Eski Qırımda? Epiñizin birinciden Ramazan ayından hayırlamağa isteyim. Bu Ramazan ayı muqaddes, büyük aydır. Onıñ içün Bu ay, bu ayın yahşı şekilde bütün cemaatımızğa, bütün musulmanlarğa yahşı şekilde keçirmey qısmet olsun, Alla Taalâ yardım etsin. Ve men iş adamı olıp, bir yerde oturmayım, men tek Eski Qırımda oturmayım, onıñ içün Aqmeçitke kitem, anda da işimiz bar, mında da işimiz bar. Onıñ içün biz qırımtatar da olıp, çoq iş meselelerini de çezemiz. Maşallah. Bu Ramazan ayında, ebet, ibadetler ziyade qılına, ziyadece qılına. Nu, bu ibadetlerni tek Allah, insan, Allah'ın arasın tek Allah bile. Ebet, doğru. Abdulla bey, şimdiki zamanda, bilemiz, böyle karantin şaraitlerinde iftarlarnı keçirmege yasaq etilmesini ilân etilgen edi. Amma bir şey baqmadan, men körgenime köre, siziñ Facebook saifeñizde tünevin Aqmescitte siz nasıldır iftar keçirgensiz. Bu nasıl iftar oldı, bizge ayta bilirsizmi? Ebet, şimdi bu karantin vaqıtlerinde, krizis vaqıtlerinde çeşit türlü yasaqlar bar. Onıñ içün öyle bir fikir keldi, musulmanların bir etrafta olğan musulmanların quvandırmağa. Ve bu musulmanlar, ebet, camilerge qatnay edi iftarlarğa er yıl. Özüniñ meselelerini çeze edi öyle. Bu, men aytqan musulmanlar, bu studentler, bu oquğan balalar. Bular общejitiyada oturıp, işte, qıyın vaziyetke qaldılar. Onıñ içün öyle bir fikir keldi, bularnı aşattırsañ, aş berseñ, bular pek quvanırlar. Bu Ramazan ayı quvanç ayıdır. Onıñ içün quvandırmaq kerek insanlarnı. Musulmanlarnı quvandırmaq kerek. İslâm yahşı din olğanını köstermek kerek. İslâmın, musulmannıñ öz-özüniñ faydasını ketirmek kerek insanlarğa. Faydasını köstermek kerek. Tek lafnen degil de, işnen. Onıñ içün öyle bir fikir keldi. O fikirge köre. İşlerini devam etti. Yahşı şekilde keçti, aytmağa isteyim. Maşallah, Allah qabul etsin, Abdulla bey. Asıl da siz böyle qavehane saibi olaraq, iş adamı olaraq sizge böyle sualim bar. Keçken yılları, bilemiz, böyle iftarların keçirtecek insanlar çoq edi. Bu yılda nasıl vaziyet? Bu hastalıq peyda oldı, adamlar işsiz oturalar. Barmı asıl da istegenler böyle iftarlar keçirmege? Ebet, niyetleri olğanlar çoqtır. Birinciden, Peyğamberimiz aytqan kibi, kimde yahşı niyet olsa, o, bir savap qazanır. Bu niyetke köre iş de yapsa, ondan da ziyade savap qazanır. Onıñ içün, birinciden, niyetleri bardır. Lâkin çareleri barmı-yoqmı, onı şimdi bir kimse bilmey. Çünki ağır vaziyetke qaldı halqımız. Bütün insanlar, bizim tek bizim halqımız degil, endi etrafımız bile, bilemiz, da, ticaret yoq, alış-veriş yoq, bir şey yoq, iş yoq. Bardır, bardır, çünki bugün telefon açtılar, laf ettik. İnsan dedi, musulman kişi dedi, daa bir niyetimiz bar, daa bir iftar keçirmeye, bu şekilde işte, bizim kafemizni qullanıp. Men añlağanıma köre, adamlar anda oturıp aşamay ediler, demek siz böyle aşlarnı berip, adamlar özünen alıp ketip aşay ediler, öylemi? Doğru, doğru. Biz azırlendik. Bizim öyle, nasıl deyim, bu işke de alıştıq. Yahşı etip azırlendik. Dostlarımız kelip yardım etti. Beş-altı kişi olıp, tez-tez pencereden aşların, nasıl deyim, öyle bir savutqa qoyıp, tarqattıq. Maşallah. Bir insan, misal, bir, eki dane, üç dane portsiya alıp ketken ediler. Çünki evde oturğan apaylar bar, qızlar bar, studentler bar, çeşit türlü. Nu, qalğan insanlar içün böyle çare tapıp, tez-tez yarım saat içinde biz becerdik. Maşallah. 100 oldı. 50 kişige, 150 kişige işte tarqattıq aş. Yarım saat içinde. Taacipli böyle bir usul, çünki belki de daa çoq insanlar, kim böyle iftarlar keçirmege istegenleri, niyetleri olğanları bardır ve böyle bir misal, nasıl böyle karantin şaraitlerinde bu meseleni çezmege imkâniyet bar. Ve Ramazan ayı böyle bir imkân bergen aydır er bir musulmanğa. Siziñce, Ramazan ayı bizge nasıl imkâniyet, nege imkâniyet bere? Birinciden, musulman kişi faydalı olmaq kerek. Peyğamberimiz aytqan kibi, faydalı musulman, faydasız musulman, ziyadece yahşı insan, ziyadece Allahtan. Yüksek derecesi bar. Derecesi, yüksek derecesi bar, da, doğru. Onıñ içün bizim aqılımız bar, taqatımız bar. Ne aytmağa isteyim? Ögrenmek kerek. Bu ögrenimizge köre, bilgimizge köre yaşamaq kerek. Hatamız olsa, Allahtan istiğfar, tövbe yapmaq kerek. Hatamız çoqtırdır, lâkin doğurtmaq kerek, yaşayışımıznı doğurtmaq kerek. A bile oturıp, vay, napayım eken, men pek günahkârım, men bütün ömür öyle yaşamadım, doğru yaşamadım. Yoq, mına bugün añladıñmı, yapmaq kerek, bir adım yapmaq kerek Allahnıñ qarşısına, soñ eki adım, üç adım, on adım Alla Taalâ yardım ete. Saña yardım etecek, seniñ qorantaña yardım etecek, halqımızğa yardım etecek, bütün ümmetimizge yardım etecek. Lâkin Allahqa qarşı bir adım yapmasaq, nasıl yardım isteyik? İşimiz çataq olacaq, işimiz qıyın olacaq. Onıñ içün birinciden özümizden başlayıq, fikirlerimizni temizleyik, Amellerimizni de temizleyik, doğru yapayıq. Onıñ içün ne aytmağa isteyim, areket yapmaq kerek, a böyle ellerimizni cibermeycemiz. Er vaqıt a böyle külgü, külgü, nasıl deyim, bir pozitiv, pozitiv atmosferde yaşamaq kerek. Çoq sağ oluñ, Abdulla bey. Hatırlatam, biz şimdi canlı bağnen Eski Qırım şeerinen bağlanıp, iş adamı Abdullah Yakubovnen subetleştik ve Abdulla bey bizge tarif etti, nasıl bu karantin şaraitlerinde iftar keçirmege imkâniyet bar olğanını. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Keliñiz, daa bir kere Facebookımızğa kirip, yazğanlarını oquymız. Ruslan Bilâlov yaza, Hayırlı aqşamlar, Qırımdan selâmlar. Ruslan bey, aleyküm selâm. Zore oca da yaza, Amin. Emine Üsein yaza, Emine tatamız, Ramazan ayı şefqat ve meramet mevsimidir. Doğru aytasız, Emine tata, aqiqaten bu büyük bir şefqattır ve meramet mevsimidir, Ramazan ayı. Gülzar Kadırova yaza, Maşşalla bizim halqımızğa. Zarema Mustafayeva, hayırlı aqşamlar, hayırlı Ramazanlar bizlerge tiley. Sizge de, epiñizge Ramazan ayları, Ramazan ayı hayırlı ve mubarek olsun. Yayınımız ise soñuna kelmekte, yazıqlar olsun ki, amma endi bir beş-on daqqadan Qırımda iftar vaqıtları başlaycaq. Allah Taalâ tutqan orazalarıñıznı qabul etsin ve yayınımıznı, elbette ki, dua ile bitirecemiz. Ey, bütün sesleri eşitken, ana qursağında Yaratı etken, kemiklerge etten urba kiydirgen, ölgenden soñ tırıtıp yañıdan ayat berecek Yüce Rabbimiz, günahlarnen kirlengen qullarını birden cezalandırmağan, olarğa maneviy kirlerden temizlenmege fırsat bergen merhametleriniñ merhametlisi, Saña dualarımız yalvaramız. Halqımızğa, bütün musulman ümmetine ağırlıqlardan çıqmaq içün qurtulış yollarını köster. Ya Rabbim! Ey, er şeyniñ saibisiñ, er şeyni bilgen, er şeyge ükümi keçken, yalvarğanlarınıñ isteklerini yerine ketirebilgen Ey, Allahım! Bütün qusur, hata, günahlarımıznı bağışlağını, ihtiyacınız olğan er şeyni bizge iç bir qarşılıqsız bermeñi, sorğu künü bizlerni cevap berip olmaycaq suallerden yüz-yüzge ketirme, ya Rabbim! Keçip olamaycaq sınavlardan bizni keçirme, ya Rabbim! Biz kibi aciz qullarıñı qapıdan elli boş, közü qaytqan şekilde artqa çevirme, Allahım! Ey, bütün varlıqnıñ Yaratan! Tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul eyle, bizni günahlarımızdan afu et. Amin. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn.